Guys, welcome back to my YouTube channel. Silo Durga Puja appíngé kindak, silo ngopak ngoluk aniní sé Durga Puja, Phuleswari aitandung, odopé kumkap gídak. Odokké silokké video sé next level হ'বলৈ গৈ আছে, mane silo nolum aipangné doyingko lubiyé ngoluk Phuleswari aitan sok bihoye. Odokké supak ngolu lentubong, ngo gíyé, ngok bíro anik gíyé, odokké video sém katíl dutok. Odokké exploring yépak, gate dokké dori odokko kangkandakji. Appídém léngkanpé méngkéya video sém nolu odokké skip mapé katíl dutok. Guys, video sém arombo marap, odokké nolu ngok channel sokpé anupé gíyarumíl, subscribe bilang, lino button dobai bilang, bell icon dobai bilang. Odokké angot dokké bong kadumílo odokké like, comment ibilang, share bilang. Appíngém odokké asin ayangko bilang, support bilang, odo ngok YouTube channel so jate lomdanna 20K idopé, odokké video sém katíto. Supak sin ngolu gate dé purubong, gate dé idokké, lokké tolokké doyendi dokké, lokké Gohpur main road dungné aliyé, odokké sé ida gate dé dung, ngolu idok gíyébong, olop dukdana, olop pokali ong simataku, odokké kai gípong kai. Sé ané sé odokké Brahmaputra bitpom surakku, idokké bilenna bolo Brahmaputra bitgandakku. Odokké bai gítíl gíto katípolai. Odokké sokké bike ém boma matamang. Ake doling ké baru. Oke. Ngo Rajesh bhai. Kapé? Tani gída baru la. Sé ticket counter bidung. Baru besi robo ebong rokong tolop gíla bhai. To aira tolo urmur dak bike ém boma melo odokké dung la dung idokké tolop prai 1 kilometer ko ngolu su lamté gíl gípayé. Oke, oke, gitu. Supak ngolu gípírubong, katíl gíto ngoluké sémpé ísing natural jega kangkané ansing, gorom diném ansingdak, odokké sikir diném goromdak sé arasé, odokké sé ngoluké মুখ্য নহয় আৰু gate ara osin tana perita, odokké ngolu gíyal gírakbong, odokké Édé ngoluk পতাকা উত্তোলন ko, odokké tolopé mondir ara dé gíal gítok kabék tíyépé. Ngoluk town sok okém nolum appíng léngkanpé méyé kapidan appíng katok. Odokké édé boli bikko competition odé. Odokké ido appíng raijé kumdak. Su baru omoi dé rorokom na dung, tani sulo bir mara, duporiya rokot gíp tani bir dakku, émpil ngolu ropé bung gínodung, su prai 9ta bajise. 9ta sokké mane tani bir mang, prai 11ta rokké tani gíp bir da, émpila ngolu rorobong gígordung. Odokké su ido ngolu kumyé. Kumdak lédípé, baidolok appíngém léngkanyé, odokké important agom dém ngolu last do lubiyé, last do skip mapé katíl dutok. Supak sin ngolu kumto odokké gílenyé kuma odokké kumpani supak ngolu gílen. Odokké élé Kunti Soni kabék dung, édé bor boli bikko, odokké ké gao élé. Sé odokké Ganesh mondir. Mane ísíng aralokké Ganesh babak tukkar dampé pílendung. Aé pílen surung, émpila sé Ganesh mondir émna appíng kumdak, ida Ganesh babak protik. Odokké supak sin ngolu mela pati korok gída. Mela mane bojar aru, bojar okkom kodung, okkom mane appíng. Engkanyé su time dé besi imada, time dé prai 11ta rokké ida. Mane pura jam da. Mane tu tani émpé nirpan sokke kama. Odokké supak jam yé baru. Supak odokké bojar sém ajak kangkong kelai. এইটো আছে আৰু। অলপ human film bana pira আপোনাৰ এইটো কম্বিনেশ্যন হ'ব, লৈয়ে লওঁ আৰু। এইটো কেইটকা? 120 টকা। 120 টকা এইটো চশমা। ইয়াৰ দাম কিমান হ'ব আপুনি কওকচোন তো? এইটো 70 টকা। Édé bí odokké ngok bíro, ngok Riya bíro dé. Sé odokké, ejar amíng eta lokké 5 tuku lendung, émpila sémpak punjirak. Sé odokké mondiror namot bottapakné fishery ko modung. Odokké silo koyupakké luna important agom dé hol sémpé sé mondir sop gíné, mane gíné mane ki aru, sékai ko ko néngko aipé méngkamunsul duné, okolai bada bigini amílo, sé mondir sém kummílo bulu bada bigini kamapé, ménam dém papum kamunsurak, édé silok important agom dé édai. Odokké sé video sém kanggela jodihe nolu ngok YouTube channel sém like, comment, subscribe imílo nolukké édílo sin ramnam kima apumang aru anna bude apang mépol lué. Odokké silok video dé éddobong, sasa, bye bye, tata, bye.